òrìṣà ilẹ̀ káàárọ̀ oòjíire apá kìíní oríkì Ṣàngó. Ṣàngó olùkóso àyàrán iná, iná lójú iná lẹ́nu, àkàtà yẹ́rìyẹ́rì, arábàmbí ọkọ̀ ọ̀yà, aláàfin ẹkùnbú àṣá, olójú orógbó, ẹlẹ́rẹ̀kẹ́ òbí, ẹlẹ́yinjú ògúnná, àrígbà ọ̀tá ṣẹ̀tẹ̀, eégún tí ń yọná lẹ́nu, òrìṣà tí ń bológbò lẹ́rù, sọ́gìrì làgìrì ọ̀làgìrì kàkà fígbẹ́dùbọ̀, iná ní gbé bí ẹ̀gúngí ara yín, òkè kàrà ẹ̀kọ̀rọ̀ tí sọ lọ́rọ̀ di jìnnìjìnnì, ewélèrè ọkọ̀ ọ̀yà, èéfín iná là ń dá láyé, iná ń bẹ lọ́dọ̀ ọba àkóso, abirùnmú jìnnà iṣu, àbètè ìsàlẹ̀ jìnnà ìrú pòkẹ̀pòkẹ̀, adálápá fòókùn rọrí, oníbàtà túláàsì, èèwọ̀lú baálẹ̀ dífá, arábàmbí èèwọ̀lú tí mo ti ń gbúrò bàtà lẹ́yìn odi, òrìṣà tí ń búra ìsánmọ̀ ìwọ̀n. Kábíyèsí ọba Ṣàngó.